آله وصحبه أجمعين. أما بعد. شرح منهاج محلي بحثا قيزو جن دنگي هف قيزو لا بيرو جن دنگي هف. بله. نسب وان حسب وان فضيلة وان أو بله. زوجها الولي المنفرد تك ولي أو ولي منفرد كالأبي أو الأخ يا براي هم بيجن باف بالتنا براي يا ما براي تك براي. زوجها غير كفء يكي ندن برضاها برضاها وي بزوجها بله. أو بعض الأولياء المستوين يا بيجن هنكي وليك درجة ونيك كإخوتين تشار برانه أو أعمام يا شاربين آبن دوي والزوجان غير كفئين ند يكي دنگاوي ده برضاها برضاوي ورضا الباقين و اي جي بي راضي ببن صحة تزويج تزويج درست. بله. يعني وقتاكو دنگي وان لگوري الشرعي نيك بهفدو راضي ببن عائلة راضي ببن زرايد. آه. و گره جنک یعنی کچیک جی راضی با. طبي طبي. تمام. برضاها ورضا الباقين صحة التزويج لأن الكفاءة حقها وحق الأولياء. دنگيت حق جنكية وحق ولي جنكية. تمام. وقد رديت معهم بتركها جنكي ولي قراب ترك كفاية راضي بيه. راضي بيه جهنمي. تمام. كم تمام أزرا. بيجن شي يعني. بله بله. شكيكم مربوطة. ده بكل ما نبي ده بيقول قبولاي. بله. ولو زوجها الأقرب أن أذنز زوجا برضاها برضاها وزوجا غير كفء يدك دنگاوي ده فليس للأبعد اعتراض. الدور نكره يعني براي وزوجا ند يكي دنگاوي ده كره أبي اعتراض نكره. كما لا حق له الآن في التزويج. هيا ولي أقرب هبا حقي بيتنا. كيودين زوجان نكش كده لوي أنكر اعتراض. ولو زوجها أحدهم أي المستوين يكش مستوية وزوجان بغير كفء برضاها دون رضاهم إنك رضا جوا نخصن أي رضا باقيهم لم يصح التزويج تزويج نصحيحة لأن لهم حقا في الكفاية كفاية حقي ولي دجيهية فاعتبر رضاهم اعتبار كن رضاهم بتركها بترك كفاية غير أوجي راضي ببن هيك كار بخو معنا كالمرأة وقبيلك نعم كالمرأة وقبيلك أنا أوجي راضي نبو ولي هيكا دنگا ونيك به نعم. من وفي قول يصح نكاح تزويج صحيحة ولهم الفسخ كان فسخ بكن كما لأن النقصان يقتضي الخيار للبطلان. كماسي دخوازه كمر بكيف أخوي قبول كبك نكناك. باطل بولي ناخذه. بطلي ناخذه كما في عيب البيع. مبيعي. مالك مرستن باشي عيبدار دركت. كما في عيب المبيع سيدا عيب البيعين عيب المبيعية. تمام مين هذا أتفشت. بله. عيب أو مالكم مرد كرا وقتك عيبدار دركت أو يا موجب خيار نموجب بطلانه. بله خوشة خوشة تفهم. ويجري القولاني هادو قولي جاري دبن دبا نابا في تزويج الأبي أو الجد بكرا صغيرا أو بالغة غير كفء بغير رضاها. نعم. بزوجنا باب ويا قال قيزكا بتشوك يا بالغ بزوجنا غير كفء يكي دنگاوي دنا بإذناوي أي رضا البالغة رضا بالغة چونکه الصغيرة نايق أو كرني. Fefîl azhar, di qewlê azhar de et-tezwîcu batil. Çima? Li'ennehu xilafil ğabtatî. Xilafa karê ye. Yanî tiştî ku mer pê îftîxar bike nîne. Yanî mêrik nava xelqê de nikare bê viya îsaf bê bike. Belê. Keteserrufî fîl malî. Belê. Ela xîlafîha, ser xîlafa xibtê. Yanî meriv teserrufat malê de Yanî teserrufatiya di mal de bi zirarê nas qebûl nabe. Belê. Bel ewla, a nîkahê daha ewlatir e. Çima? Ewla minhu ji a mal. Li'enne l-bud'e yuhtatu fîhî ya li'enne l-bud'e yuhtatu fîhî Bud ewret daha îhtiyat pê tê kirin. Ji mal ji mal bêtir e belê. Çimkî eviya mal te carekî firot çû qediya çi qediya çû çê te jê qediya. Feqet eviya sibê sebî çê bibe, îsaq çê bibe, filan çê bibe, bêvan çê bibe dûçika wî dûr e yanî. Belê. Fîl azhar batilun ve fîl axerî qewlekî axir da Yesihu sehîh e welîl balîxetî el xîyaru. A ku balix be kare bêje ez qebûl nakim qardeş te min evî mêrikê denga min in e xerabîye min lê daye mehf kirinê ez qebûl nakim. Welî sexîretî a biçûk eyda ew jî xiyar jê re heye îda belexe ta ku balix bibe. Deriyê yeka yekî diçe ba Peyamber selam divê bavê min bi zorê min daye mehr kirin bi kurê apê min ve dilê min dilê min tê tine. Peyamber selam gazî bavê wê dike hedîs e. Divê wisa ye divê erê dibêje wê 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 mehra wê gêrî bîne. Wê difetilîne. Tamam. Bele. Bele. Welew talebet men la weliyye leha. Bele. Ew jinika ku weliyê wê tune, qîza ku weliyê wê tune. Talebe xassen. Talebeyekî talebeyekî xas kir bi en yuzewwiceha es-sultanu ew il-qadî bi ğeyrî kuf'in fefe'ale lem yesihhi tezwîcu fil asah. Çima? Ê ku weliyê wê tune, men la weliyye leha. Talebe xassen taleba xasek Kir ku en yuzewwîce bizewcîne xas a wê, en yuzewwîce sultan. Sultan ê bizewcîne ew il qadî de wê bizewcîne bî xeyrî kufî nekî denga wê de fefe'ale wî jî zewcan lem yesihî tezwîcu fil eseh çima lîma fî min terkil hazzî. Belê. Terka haz paya welî tê terkkirinê. Paya welî, çimkî ev ya nabê welî ye ya qadî. Piştî ku nabê welî ye gere qîzê di denga wê de nebe nezewicî. Rast e. Xweş. Wesanî qewlê didiya yesihu kema fil weliyil xas. Çawa weliyê xas kare bizewcîne ne di ê dengê de wekî welcî bav û kal ev jî kare. Pekî deng deng dibêjin ka deng kî deng kî ev ya jî fehm bikin. We xîsalul kefaet kefaet kîfaet xisletê kîfayetê eyî sîfatul muteberetu fîha di kîfayetê de Liyu'tebere misluha ji bo ku bê îtîbarkirinê mislê wan sîfeta fî zewcî di zilamê de jî xemsetun pênc. Men. Bir, Selametun minel uyûbil musbîteti lil xiyarî. Yanî qîz dibe, mêr dibe, ewan eybê ku xiyarê poşmandî didine sabitkirinê ge wan eyba tune. Men. We seyetî fî babihî ewan uyubayê werin di babê xiyarê de. Mene. Femen bîhî ew kesê ku bi wî hebe ba'duha ba'dekî wan uyuba kel cinûnî ewîl cudamî ya cuzam pê re hebe ewîl barasî nexweşiyên li vana cuzam. Baras. Baras ew ke. Ew belektî ye belektî. Belek. Belekî ye. Zam jî bi texmîna min ev berê digotin çi rîşa mervxor. Ew ke qansêr e ya. Ya tiştekî ya ma wara weke wekî însan ev dika. Tiştekî ye însan dibe mirinê yanî ya. Ne wisa? Cüzam hastalığı ço dibe. Me cüzamê lê xist cüzam hastalığı dibêjin. Yew jî dibê cüzam hastalığı yanî ku çi cüzam tarîfkî salama nekir. Belê belê. Kerem ke. Belê. Belê kel cüzamî wekî van nexweşîna hanêka. Belê. La yekûnu kuf'en zilamkî ku van nexweşîna tê de hebe la yekûnu kuf'en li selîmetî anha. Wê keçika ku van nexweşîna pê ve tune be. Belê. Lienne nefse teafu suhbete men bîhi zalike nefs ê ku van nexweşîna pê re hebe ji hevaltiya wan xwe digire. Aciziyê dike. Belê. Welew kane bîha eybin eyda çawa mirik heye bi jinkê jî hebe. Em ê ca lê binerin. Fe in ixtelefel eyban fela kifayete beynehuma yek pir e yek nî. We in îttefeqa her du yek in, yek cuzam e yek meres e. Wema ya jî her du cuzam in wema bihî ekseru ê mirik daha pir e fekezalîke dîsa jî kifayet tune. We in îttefeqa her du wek in wema bihî ekserun e. Fe in ixtelefel eyban yek cuzam yek meres. Tamam. Fela kifayete beynehuma. Tamam. We in îttefeqa We in îttefeqa her du cuzam in. Ama wema bihî ekseru ê mirik daha pir e fekezalîke dîsa jî dengî tune. Dengên tune e. Wekeda în tesaweya, weked in. Ew kana ma bîya ekser û ê bi çinikê daha pire fîlas, fîlas seh, dîsa jî tune. Çima? Lienne l-însane yu'afu min ğeyrihi ma la yu'afuhu min nefsihi. Aha, rast. Însan hesiz dibe ji xeyrê xwe ew tiştê ku pê re hesiz nabe ji nefsa xwe. Erê. Ve yecil xilafu fîma lew kane mecbûben. Jinik jêkir ye we heye jinik jî retqa û ew qirna û. Ya goşt di devê de ye ya esî tê de ye yanî îmkana cîmaa wê name. Ya goşt e yek esî ye yek ji wan goşt e yek esî ye ne wisa? Retqa goşt e qirna esî. Temam. Yek ji wan xîsala we hurriyetun. Menê. Wel xîsal musbîtetu lil xiyarî û çi ewana yek jê ku we nexweşîn a di diya jî we hurriyetun. Menê. Yek hur be yek ebd be. Ferreqîqu leyse kuf'en li hurretin. Eslî ew etîqet e. Min. Çi kole ne denga jina hur e, ew hurriyeta wê çi eslê xwe de hur be, çi paşê hur bûbe. Lienna tu'teberu bihi, lienna tu'eyyeru bihi. Yanî ev hurriye, hurriyet ya esliyeten, ev hurriyeta wê kanet ew etîqeten e? E. Hurriyeta eslî ve ji bav û kalê xwe de hur e û ya hatiye azakirin. Û evê evê mêr hê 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 kole ye a nabe belê. Lienna jinik tueyyeru bî we tetederreru pê hem pê tê eydarkirin hem jî pê zirarê dike. Belê. Îca zirara wî çi ye? Bi ennehu la yunfiqu illa nefeqetel mu'sirîn. Belê. Nefeqê feqîra lê dinefqîne. Wel etîqu zilamê ku hatiye azakirinê leyse Yani Seyda îro te diye liennehu la yunfequ illa la liennehu la yunfiqu illa nefeqetel mu'sirîne. Yanî em îro evan dîlenciya jî weka kola nînin. Dîlencî veya xwe em bên Sûriyelî veya xwe em bêjin êdikî ne. Dîlencî Sûriyelî û Sûriyelî çima tu dibê? Ez zonim ew jî weka dîlenciyan e. Ev ya tişkî arîzî ya. Ez zonim nefeqetul mu'sirîne yanî perê gerê, perê gerê tîne li serê dinifiqîne a perê gerê. Mirtiv, mesela mirtiv ez zonim mirtiv. Evana perê gerê ku bîne li serê binifqîne ev yên jê re nabe kêmasî. Ela ev ya Xwedê Xwedê nehele yanî Xwedê zatî ji xwe nahele yanî kesî bikile. Belê. Ev ya oyînekî dinyayê ye evê oyîna hinkî însana kirina alet. E navê temamê Sûriyelî ye. Ez zonan ez yanî ji ber ku Sûriye Seyda Seyda ji ber ku Sûriyelî ne ez wisa wê de nabe na. Ne ku ji ber Sûriyelî ne. Ne yekî a yêriliyê vira be jî gerok be. Yêriliyê vira be gerok be. Gerok e gerok. Yanî mesela ev ya yanî radibe nefeqê xwe ji gerê tîne. A ev ya ewk nîne. Tayê ana were pê. Ê ana were. Tamam o zaman. Vel atiqu leyse kufen li hurretin asliyetin bi xilafil mu'teqetî etîq denga mu'teqetê ye. Mu'teqî mu'teqî mu'tîqe mu'teqe ava xwe. Yanê mesela yek kole bîye wî aza kirine jî dîsa pîrekeka ku ji eslê xwe da hur be ev ya ne ne. Deng nine. Ama ew azakirî ew azakirî dengê hene. Erê tamam. We men messe riqu eheda abaîhî ê ku riqget bav û kalî pêşî wî de yekî temasê wî kiriye. We men ewa leyse kuf'en limen lem yemusse eheden min abaîhî. Wahiden, wahiden. Limen lem yemusse eheden limen lem yemusse wahiden. Mesela mêrik bavê wî kole bîye, jinik kalê wê kole bîye, denga hev de. Denga hev de ne? Denga hev nîne. Nîne, na, tamam. Binê, Wemen messe riqe eheda abaîhî leyse kufen limen lem yemusse eheden min abaîha. Ew messe eben eb'ede. Yek bavê wê kole bîye mêrik, ê keçikê jî kalê wê kole bîye, aza bîye, ema ê ku bavê wê kole ye mêrik, denga evê ku kalê wê kole ye nîne. Ez zonan, dibe evê bavfille jî ku vekê masî jî re bavfille. Na. Ew nabe ne wisa? Tamam. Qala Rafi'iyyu, Ve yeşbehu en yekûne er-riqu fil-ummehati muessiren. Ew jî tesîr dike. Ve lîzalike tu'ellaqu bîha el-wîla'u. Tê balamişkirinê bîha bi ummehata va jî el-wîla, wîla bi wan ve jî tê balamişkirin. Çawa? He? Willa bi diya va nayê. Ku en yekûne riqu fil-ummehati muessiren. Yanî ku diya wê azakirî be, lê jî yekî jî diya wî neazakiriye, denga hev nîne. Ama pê va nayê balamişkirin ez zonan. He? Ka willa bi diya va nayê balamişkirin. Bi diya va wila tê balamişkirinê çawa nayê kirinê? Mesela jinikekî rabe cariyekî ya ebdekî azad bike wila ew ya ebdî ne ji wê jinikê be. Ha, erê wisa. Rast. Rast. Zade fi rewdetî. Zade fi rewdetî ewa zêde kiriye, El mefhûmu min kelamil eshabî ennehu la yuessir. Ha, xweş. Zanî çima? Ew pîrek jî, ew pîreka ku kolekî aza kiriye da ya pîrekekî aza kiriye dîsa ew nabe welî, yekî ji ji yekî ji ewkê wê dibin welî, ew welîtiyê naka. Yanî wîlaa ji teref azakirina ji terefê dê de. Diya wê kole bûye, carî bûye, aza bûye. Ji neseba lawikê re meesir nine çimkî lawik ji bavê ye ne ji dê ye. Neseb ji bavê de tê qebûlkirin, ji dê re nayê qebûlkirin. Doma vê meşhûr kelamê eshaba ev e. Ve serrehe bî sahîbil beyan. Feqale sahibê beyanê gotiye, Men weledethu reqîqetun, Yekî ku diya wî carîkî wê aniye, wî aniye. Kuf'un lîmen weledethu arabiyetun, Denge lîmen weledeta ji wê jinika ku jinika ereb wê aniye. Çima? Li'ennehu lawikê ku jinka kole yetbe'ul ebe fînnesebi, tab'ê bavê ne tab'ê dê. Seyda ez vira tiştekî îlawe bikim. Yekî ji xelîfeyê Ebasiyan ji yekî Ehlê Beytê re dibêje, Tu dibêjî ez ji zuriyeta pêxember im yaw tu kurê cariyê yî. Tu ne kurê cariyê yî. Ev yê ji lê difetile jê re dibêje, Divê ez kurê cariyê bim, ev ya nabe mani'ê ku ez ne ji Ehlê Beytê me. Hezretî Hezretî Îsmaîl ne kurê cariyê bû. Ku ew kurê cariyê bû, nebû mani'ê ku ku kurê Hezretî Îbrahîm e û pêxember e. Ev ya deyera wî, qedrê wî nexiste yanî a. Belê zilam. Eger cewab bê dê bê dê ew. Belê zilam. Kerem ke. Îbar bi dê nayê kenê, bavê tê. E belê. Wala yek ji wan e nizam kîjan ji wan e yanî ana tam. Wala nizam. Yek We nesebin. Belê. Neseb jî muhteber e. Belê. Ken tunsebe îla men teşerrefe bihî bi nezerî îla muqabilihî. Belê. Kel erebî fe inne Allahe feddalehum ala gayrihim. Neseb jî wekî ku jinik bê nisbetdayîn bi bal kesekî ku men teşerrefû bî, jinik pê tê şerefkirinê. Bi nezerî îla muqabilî qarşî jinik. Mesela, Kel erebî fe inne Allahe feddalehum ala gayrihim. Yanî ku were nisbetkirin bi bal bi bal ereba va ev ya şeref e. Ereb û ecem têkeve denga hevdu. Ereb ji ecema efdaltir neseba wan diha xwe. Bi nisbet bal muqabilê wan va belê. Ji bo xatirê pêxemberê. Belê Quranê belê. Fel ecemiyyu Mêrkê ecemî leyse kuf'en leyse kuf'e erebiyetî. Ne kufê dengê jinka erebî nîne. Belê. Wel î'tîbaru bil ebî. Ber bavê ye. Belê. Femen ebûhu ecemiyun. Bavê wî ecem e we ummuhu erebiyetun. Diya wî jî ereb e. Leyse kuf'en limen ebuha erebiyun we ummuhu ecem. Çimkî î'tîbar ji bavê re. Î'tîbar ji bavê re, belê. He. Yanî mêrik bav ereb, bavê wî kurd e, Bavê ereb e û ereb e, bavê ecem be û ecem e. Ah. Bavê wî ereb e. Ê di jî jinik jî bavê wê ereb e, diya wê kurd e. Evê ku bav ereb e, bav kurd e, ne denga evê ku bav ereb e. Belê. Wela geyru Qureyşîyî minel erebî Qureyşîyeten, ey kufe Qureyşîyetî. Belê. Yanî mêrkekî ku ne ji qebîla Qureyşîya be, dengê nîne ji bo qîza Qureyşîya. Belê. Li hedîsî qeddîmû Qureyşen wela teqdumûha. Belê. Qureyşiya bidin pêşî, pêşiya Qureyşiya nekevin rewahu Eşşafiî û Belaxen. Belê. Belaxen çi ye zora? Yanî Şafiî rîwayet kiriye belaxen, belax yanî ku tam tesîha îsnada wê hesen e, sehîh e, zeîf e. Nekiriye. Çê behsê nekiriye. Tamam. Wisa hiştiye yanî. Wela geyru haşimiyyin we muttalibiyyin min qureyşîn kuf'en lehuma. Ê ku haşimî û muttalî nîn be ne û qureyşî be jî dayî ne kufê haşimî û muttalibîya ye. Belê belê. Ew diha üstün in. Di hedîsê Abu Muslim ewa gotiye, Inna Allahe subhanehu ve teala istafa Kinanet min wildî Îsmaîl, ji ewladê Îsmaîl Kenane, westafa Qureyşen min Kinane, ji Kinaneta jî Qureyşiya, westafa min Qureyşîn Benî Haşim, we istafanî, Pêxember dibê, min Benî Haşim, ewa. Heta dewama hedîsê welem welem ezel muxtaren min muxtarîn. Welem ezel xiyaren min xiyarîn. Ah xiyaren min xiyarîn. Ev hedîsê di ew kê de derbas nedibû ez zûnam. Suyûtî de derbas. Ah belê. Û hedîs li Buxarî nehnu îca pekî wê gavê Pêxember bû Benî Haşim, Benî Haşim ji bo ji Benî Mutaliba bû efdeltir. Gere Benî Haşim Benî Mutaliba va nikaribe bizewce, dengê hev dibin. Îca Pêxember gotiye nehnu we Benul Mutalib şeyun wahid. Belê. Em yek in, yanî dengê hev in. Belê. We Benû Haşim we Benul Mutalib ekfaw in. Dengê hev in. We geyru Qureyşî minel Erebî ba'duhum ekfawu ba'd. Firqa wan şer. Yanî esasen de ew bi Resûlullah ye. Belê. Kema zekerehu cemaatun. Qala fi rewdeti ve muqteda kelamil ekserî. Belê. Vel asah î'tibarun nesebî fil ecemî kel arab. Erê neseb mu'teber e di nava ecema de ji weka ereba. Belê. Neseb çawa di ecem ereba de mu'teber e di ecema de jî mu'teber e. Belê zilam. Wesanî la yu'teberu, nayê î'tibarkirinê, li'ennehum la yehtenûne bi hifzil ensabî we la yudewwinûneha, tedwîna wan nakin, heqîqeten wisa ye. Yanî. Ama evliya dibêjin. Hinek hene a, hinek hene ku secereyê wan hene. Seyda evliya dibêjin, Kurmanc ji bo ku memleketê wan bolix e, zengîn e, daîma di binê îstîlayê de bûn. Mezû. Neçtine ku serê xwe bilind bikin. Ew aynî ye lo, em be yanî. Dewla aynî, dewla îstî. Hene, hene ana evê ku secere wan hene lo. Ana evê secere wan hene tinin. Hene. Sera xwe zera. Neyse dev jê ber. Alê, alê bira bi qed hindik maye zulam, hindik maye a. Mêvan jî hene zerim mal. Bi xilafil erebî. Mele. Ereb na tedwîn dikin. Bes e we îffetun. Mele, we îffetun. Dewam bike ez. Xwezî bên we hirfetun ev ê ku te li serê xeber. Ca bibe hê hê heye hê wextê me heye hê nîv saetkê me nexwendiye û. We îffetun yek jê efîfî yanî yek jê dîndar e temîz e yek jî gorik açik û saçik e. Tamam. Feleyse fasîqun kuf'e efîfetîn. Belê. Yekî mêrikê fasiq. Ne denga yeka pîreka paqij e efîf e şereflî ye. Belê. Yeka dîndar ne ne. We înema yukafîuha efîfun. Ew Tamam. Tamam. We în lem yeştehir bi silahî, bi selahiyetê meşhûr nebe, şöhret daha wekî a jinikê, meşhûrbûna jinikê. Erê. Wel mubtedi'u, qizilbaş, efendim, şîî, mu'tezilî, leyse kuf'en li senniyetî. Li sunniyetî. Ev ya jî îca kete, hingî kete ew kê ha, mezhebçîtiyê. Belê. Ev ya jî kete wekî vê erqçîtiyê. Kete erqçîtiyê, belê. Mela Abdulselam hebû, wextekî li Siwêrekê bû min dî, rokîn bûm mêvanê wî, ez û Mele Feyz û yekî din. Paşê hate bûm meleyê Haciya Kurmanca ji qîjeka Sunnî li mêrgê Elewî mehrkir wî ji wê derê rakirin, hate Farqînê, gundekî Farqînê navê jê digotin Siltênî. Hate Siltêniyê min dekî li Siltêniyê jî mal viya li wiya jî kinayê kesê pir pê îtîbar nekin neqeye meklî û riheyê tune zû. Belê zû. We hîrfetun ez wina. Sira bira hîrfetun bisekine. Ya. Welle evan meseleyê hîrfeta de hinkî ew keye hinkî dengê qarşim heye. Ya. Wela bira. Ê tamam qisa nêşi. Tune mihêdiyê bila bê zanîn tiştî na. Me 29 deqa xwendî haydê emanetê Xweda.